Le fracas du métal déchire le silence. L'épée tombe, heurtant la pierre froide dans un écho qui s'étire comme un cri du destin. La reine Éléanore chancelle, une main sur son flanc ensanglanté. Ses yeux cherchent encore la lumière, mais il ne reste que l'ombre. Ogé, vous n'avez aucune idée de ce que vous avez fait. Yeux souffle-t-elle, sa voix fêlée se perdant dans la chambre glaciale. Autour d'elle, les tentures se balancent sous le vent, témoin muet d'un drame royal. Elle tombe à genoux, sa couronne glisse, se brise en deux. Un souffle glacé traverse la pièce, mêlé au parfum du sang et de la trahison. Le regard d'Éléanore se fige sur l'épée plantée devant elle, celle d'un proche. La pierre boit son dernier souffle. Dans le reflet du métal, la vérité scintille, insoutenable. Ainsi s'éteint une reine, née dans le feu et détruite par son propre sang. Le trône d'Éléanore se dresse, froid et désert, sous la lumière tremblante des torches. Aucun souffle ne l'habite, seulement l'écho des serments trahis. Les gardes détournent le regard, incapables d'affronter la honte. Sur le coussin royal, un bijou brisé repose, vestige d'un règne perdu. Le vent s'infiltre dans la salle du conseil, faisant danser les flammes comme des spectres. La voix d'un ancien serment résonne encore dans la pierre gerbée par le sang et la couronne, le royaume vivra. Nous, désormais, seul le silence règne, pesant, coupable. Là où la justice s'asseyait ne reste qu'un vide béant, attendant celui qui osera briser la malédiction. Dans les ruelles, le peuple chuchote. Ogé, la reine est morte, murmure une voix tremblante. Des silhouettes se rassemblent autour d'un feu mourant, craignant les ombres de la nuit. Les anciens baissent la tête, priant pour leurs enfants. Les plus jeunes crient vengeance contre un ennemi qu'ils ne voient pas. Des pleurs se mêlent au bruit du vent, emportant les dernières traces de loyauté. Les murs de la cité semblent écouter, absorbant la peur, la colère. La perte. Sous la lune pâle, le royaume commence à se fissurer. Et déjà, une rumeur s'élève, la malédiction du sang royal s'est éveillée. Une prêtresse murmure dans la nef d'un vieux sanctuaire Ogé. Le sang des reines est maudit. Yo, son écho se propage parmi les cierges vacillants. Les moines se signent, le regard perdu. Dans l'obscurité, une main inscrit un symbole ancien sur la pierre. La rumeur voyage, rapide, insaisissable. Dans chaque coin du royaume, on raconte qu'une trahison a ouvert les portes de l'enfer. Ceux qui servaient Éléanore se cachent, ceux qui la haïssaient se lèvent. Le sang versé a réveillé les esprits, et nul ne sait désormais qui détient la vérité. Dans la grande salle, le jeune Adrien s'avance, le regard brûlant de chagrin. Devant le trône vide, il s'agenouille. Eobé, par ma mère, je jure de restaurer son honneur. Yo, sa voix résonne, pleine d'orgueil et de douleur. Derrière lui, les chevaliers s'inclinent, leurs visages tendus par le doute. Le vent s'engouffre par les vitraux brisés, soulevant la poussière d'un passé déchu. Adrien serre le pommeau de l'épée royale, ignorant encore que son serment scellera son propre destin. Car dans chaque mot, la malédiction d'Éléanore trouve un nouvel hôte. Adrien se tient devant le trône vide, son cœur battant au rythme du silence. Les flammes des torches projettent sur son visage les ombres de ses doutes. Ogé, ce trône n'est plus qu'un tombeau, murmure-t-il. Ses doigts effleurent la coudoir dorée, froid comme la pierre. Il revoit les yeux d'Éléanore, emplis de fierté et de peur. Le poids du royaume repose désormais sur ses épaules fragiles. Pointoua, le murmure des couloirs semble prononcer son nom, comme un écho de destin. Chaque pas dans la salle résonne comme une promesse funèbre. Il se redresse, déterminé, ignorant que chaque geste le rapproche du même abîme que sa mère poindée. Roland s'avance lentement, sa cape effleurant les dalles. Ses cheveux grisonnants brillent à la lueur des torches. Ogé, un roi, se mesure à ses décisions, pas à son sang, dit-il d'une voix grave. Adrien détourne le regard, troublé. Il cherche dans les yeux du vieux conseiller la force qu'il n'a pas encore. Roland pose une main ferme sur son épaule. Ogé, la peur est une lame, mon prince. Si tu ne la maîtrises pas, elle te tuera. Yo, un silence s'installe.
Les deux hommes regardent le trône, symbole d'un poids qu'aucun d'eux ne comprend vraiment. Sous la pluie fine, les rues du royaume bruissent de voix inquiètes. Ogué, le fils d'Éléanor, est trop jeune, oh, murmure une femme. Ogué non yo, réplique un vieil homme. Égor, il est né pour la couronne. Yo, les marchands ferment leurs échoppes, redoutant les soldats qui patrouillent. Au loin, des enfants jouent, imitant les cris d'une bataille qu'ils ne comprennent pas. La ville entière semble retenir son souffle. La peur coule dans les ruelles comme l'eau entre les pavés. Et tandis qu'Adrien dort, son nom devient légende, ou malédiction. Dans la chambre d'Éléanor, Adrien ouvre un coffre oublié. À l'intérieur, une couronne fendue et une lettre tachée de sang. Il lit à voix basse Yoga à celui qui portera mon nom. Je laisse mes fautes. Yo, sa main tremble. Une brise glaciale traverse la pièce, soulevant les voiles. L'air s'emplit d'un parfum familier, celui de sa mère. Il ferme les yeux et un souffle semble lui répondre Yoga, ne fais pas comme moi. Yo, Adrien recule bouleversé. Dans le miroir terni, il croit apercevoir son reflet se confondre avec celui d'Éléanor Pointier de Prin. La nuit tombe. Adrien s'éveille en sursaut. Devant lui, dans le reflet d'un miroir fissuré, se dresse une silhouette. Éléanor, pâle, vêtue de blanc, le regarde sans un mot. Son visage est doux, mais ses yeux brûlent d'un feu ancien. Eugemer, Yo, souffle-t-il. La reine tend la main, puis disparaît comme une ombre effleurée par la lumière. Adrien tombe à genoux, le souffle court. Il comprend que son destin ne lui appartient plus. Dans le silence, un murmure traverse la salle. Yoba, le sang réclame le sang. Dans les couloirs obscurs du palais, un murmure s'élève, porteur d'un nom oublié, Morgana Panpan. Sa silhouette apparaît à la lueur vacillante des torches, drapée d'une cape d'encre. Ses yeux d'un vert profond reflètent les flammes comme deux lames. Elle caresse le mur froid, reconnaissant chaque pierre. Ogué, le trône n'a jamais été à Elieu, dit-elle dans un souffle chargé de rancune. Autour d'elle, les ombres s'inclinent, comme si le palais lui-même la reconnaissait. Morgana revient non pas pour pleurer sa sœur, mais pour réclamer ce qu'elle croit sien, le royaume et la vérité. Dans la salle du conseil, Lucien sourit. Ses mots glissent comme du poison dans l'oreille des seigneurs. Ogué, le jeune prince, n'est pas prêt, dit-il avec douceur. Sa main caresse distraitement la garde de sa dague. Chaque phrase, chaque regard, tisse une toile invisible autour d'Adrien. Derrière ses airs loyaux, son cœur bat au rythme de l'ambition. Un serviteur dépose un parchemin scellé d'un serpent noir. Un message venu de Morgana. Lucien le cache dans sa manche, son sourire s'élargit. Le destin du prince est déjà compromis. Un grand banquet éclaire la nuit du palais. Les chandeliers projettent 1000 reflets dorés sur les visages des convives. Adrien, vêtu de noir, porte un sourire forcé. Lucien lève sa coupe Ogewa à la gloire du jeune roi. Lieu, tous répètent, sans conviction. Morgana observe depuis la galerie, invisible aux yeux des hommes, mais présente dans chaque ombre. Les rires couvrent à peine la tension qui pèse sur la salle. Sous les couverts d'or, se cache le venin des promesses. Ce festin n'est pas une célébration, c'est un piège. Dans les couloirs silencieux, Roland marche lentement, son épée frappant le sol à chaque pas. Il a vu les regards, senti la peur derrière les sourires. Devant une porte entr'ouverte, il s'arrête. Lucien parle à voix basse, mentionnant le nom de Morgana Poinpin. Roland recule, le cœur serré. Ouga ainsi, le serpent est déjà dans la couronne, murmure-t-il. Il comprend que la guerre n'est pas dehors, mais dans ses murs. Ses doigts se crispent sur la garde de son arme. Le devoir appelle, mais la vérité fait trembler sa loyauté. Adrien contemple la cour depuis le balcon, la lune éclaire son visage, inquiet. Il repense aux mots de Roland, au regard de Lucien, aux ombres qui s'allongent. Ogué, tout ce que je crois se déchire, murmure-t-il. Le vent soulève sa cape, comme pour lui rappeler la présence d'une force plus grande. Au loin, les torches du palais vacillent, semblables à des âmes perdues. Adrien sent la fracture du destin s'ouvrir sous ses pieds. Dans le silence, un nom résonne dans son esprit, Morgana. La salle du conseil résonne de chuchotements. Les seigneurs échangent des regards lourds de crainte. Adrien s'avance, tenant dans ses mains un parchemin scellé du sceau royal. Ouais, qu'est-ce que cela signifie?
demande-t-il, la voix brisée. Roland baisse les yeux, incapable de parler. Le silence devient insupportable. Sur la table, le sceau se brise, révélant des mots écrits d'une main tremblante. Le trône n'appartient pas à celui que j'ai élevé. Adrien lit, puis recule, le souffle coupé. Le poids de chaque lettre s'enfonce dans son cœur. Autour de lui, personne n'ose bouger. La vérité vient de se lever, comme une tempête. Morgana entre, vêtue de noir, ses pas résonnant dans la salle vide. Adrien se tourne vers elle, les yeux emplis de colère. « Ogé, dis-moi que ce n'est pas vrai. » Elle s'approche lentement, un sourire triste aux lèvres. « Ogé, tu n'es pas le fils d'Éléanore, dit-elle doucement. « Ogé, tu es le mien. » Oh, le monde d'Adrien s'effondre. Sa respiration s'accélère, son regard vacille. « Ogé, mensonge !» crie-t-il, la voix tremblante. Morgana baisse la tête. « Ogé, ton sang est le mien, mais ton cœur lui appartient. » Le silence pèse comme une épée suspendue au-dessus d'eux. Adrien erre seul dans le couloir, ses pas résonnant sur la pierre nue pointée. Ses pensées s'entrechoquent. Ogé, fils d'une traîtresse, ou héritier d'un mensonge, murmure-t-il. Il s'arrête devant un miroir fissuré et contemple son reflet. L'image semble étrangère, déformée. Ses poings se serrent, le sang perle sur sa paume. Ogé, qui suis-je? Si tout ce qu'on m'a dit est faux? Son souffle devient rauque. Le souvenir d'Éléanore revient, doux et cruel à la fois. Une larme coule sur sa joue, se mêlant à la poussière du passé. Dans les rues du royaume, la colère monte. Les cris du peuple déchirent la nuit. Ogé, le trône est souillé. Hurle une voix. Des torches s'élèvent, illuminant les visages tendus. Les soldats tentent de contenir la foule, mais la peur devient feu. Des pierres volent, brisant les symboles royaux. Dans l'ombre, Lucien observe, satisfait. Ogé, l'ordre tombe, et le chaos naît, oh, murmure-t-il. Les flammes lèchent les murs, projetant sur la cité les ombres de l'effondrement. Le sang d'une reine a ouvert les portes de la colère. Dans la cour du palais, Roland s'agenouille devant Adrien, encore bouleversé. Ogé, peu importe ton sang. Tu es mon roi, dit-il avec gravité. Adrien secoue la tête. Ogé, comment gouverner un royaume fondé sur le mensonge? Roland serre la garde de son épée. Ogé, par la vérité du cœur, pas celle du sang. Un long silence s'étend, brisé seulement par le souffle du vent. Adrien lève enfin les yeux. Le feu du doute brûle encore, mais une flamme nouvelle s'allume, celle de la révolte contre le destin. Les tambours résonnent au loin, lourds comme le battement d'un cœur mourant. Adrien observe ses troupes se rassembler sous la brume du matin. Le vent apporte l'odeur du fer et de la peur. Roland s'approche et dit « Auga, le moment est venu, mon roi. » Adrien hoche la tête, le regard fixé sur l'horizon. « Ogé, ce trône a coûté trop de sang, murmure-t-il. Les bannières frappent le ciel, éclaboussant de rouge le voile gris de l'aube. Au loin, les cris des corbeaux annoncent la bataille. Aucun retour n'est possible désormais. Le destin du royaume sera scellé avant la tombée du jour. Dans le campement, un chevalier s'agenouille devant Adrien, l'épée posée au sol. « Ogé, pour votre mère, pour notre avenir, je jure fidélité, dit-il d'une voix vibrante. Adrien incline la tête. Ogé, l'honneur ne se hérite pas, il se prouve. Les soldats autour d'eux frappent leur poitrine, unis dans le serment. Le feu du courage brûle dans leurs yeux. Roland observe en silence, conscient du prix de chaque promesse. Au-dessus d'eux, le ciel s'assombrit. La guerre approche comme une ombre affamée, prête à tout dévorer. Adrien monte sur son cheval, levant son épée vers le ciel. « Ogé, que les dieux entendent notre cri !» Sa voix perce la brume. Autour de lui, les troupes s'agitent, galvanisées. Dans ses yeux brûle une flamme nouvelle, celle d'un roi qui refuse son sort. Roland s'avance. « Ogé, n'oublie pas, la victoire n'efface pas la vérité. » Adrien le regarde. « Ogé, non, mais elle peut la réécrire. » Un éclair fend le ciel, illuminant l'armée prête à fondre sur son ennemi. Le tonnerre gronde comme un présage. Au cœur du combat, Adrien fend l'air de son épée, chaque coup un cri de défi. Soudain, une lame s'abat dans son dos. Lucien. Le traître le regarde, un rictus au visage. « Ogé, ce trône n'était pas pour toi, dit-il. Adrien chancelle, mais son regard ne vacille pas. Roland surgit.
Son épée brille de colère. « Ogue traître !» hurle-t-il en frappant. Lucien recule, blessé point de peine. « Ogue le trône ne veut aucun roi, souffle-t-il avant de s'effondrer. Le champ de bataille se fige. Le sang d'un frère d'armes se mêle à celui d'un prince. La bataille touche à sa fin. Le palais brûle, ses tours s'effondrant dans une pluie d'étincelles. Adrien, couvert de sang, traverse la cour en ruine. Et Roland le rejoint, haletant. « Oh beau, tout est perdu, dit-il. Adrien regarde les flammes danser. Oui non, tout commence. Et les cris des mourants s'éteignent, remplacés par le rugissement du feu. Dans la lumière rougeoyante, Adrien s'avance vers les grandes portes, son épée tirée. Le royaume est en cendres, mais son cœur bat encore. La malédiction n'est pas rompue. Elle s'accomplit. La nuit est tombée sur un royaume en ruine. Adrien avance dans la grande salle du palais, désormais plongée dans l'obscurité et les cendres tombent. Les colonnes brisées s'élèvent comme des spectres d'un passé glorieux. Son pas résonne, lent et lourd. « Ogue, tout ce que j'ai défendu n'était qu'un mensonge, murmure-t-il. Dans l'ombre, un souffle répond au bas non. No Morgana sort de la pénombre, le visage marqué par la fatigue. Leurs regards se croisent, deux âmes liées par le sang et la trahison. Ce lieu n'est plus un trône, c'est un tombeau. Adrien se tient face à Morgana, le regard brûlant. « Ogue, tu m'as volé ma vie, dit-il. Morgana secoue la tête. « Ogue, non, je t'ai donné la vérité. » Il tire son épée, la pointe tremble. « Ogue, une vérité née du mensonge. » hurle-t-il. Morgana ferme les yeux, des larmes glissent sur ses joues. Ogue alors frappe, et devient ce que tu es. Le silence s'étire, pesant comme une prière. Adrien baisse lentement son arme. Ogue, je ne veux plus de trône, ni de couronne. Le vent souffle, emportant les cendres d'un héritage maudit. Un souffle glacé parcourt la salle. Les torches vacillent, et une silhouette lumineuse apparaît entre eux. C'est Éléanore, vêtue d'une robe éthérée, le visage paisible. « Ogue, mon fils, dit-elle. Oga, ne laisse pas la haine te consumer. » Adrien tombe à genoux, les larmes coulant. « Ogue, mère, pourquoi ?» Éléanore tend la main. « Ogue, parce que je voulais que tu sois libre. » Morgana recule, les yeux embués. « Oh, Ogue, tu as détruit tout ce que nous étions. » La reine hoche la tête. « Ogue, non, j'ai sauvé ce que nous pouvions être. » Sa lumière faiblit, puis s'éteint doucement. Roland entre dans la salle, son armure brisée. Il regarde Adrien et s'agenouille. « Ogue, le royaume est perdu, mais l'honneur reste. » Adrien secoue la tête. « Ogue, il n'y a plus d'honneur, seulement des fantômes. » Roland se relève, le visage dur. « Ogue, alors sois celui qui les libère. » Adrien détourne le regard, incapable de répondre. Le vieux chevalier pose sa main sur son épaule. « Ogue, les trônes meurent, mais les hommes se souviennent. » Adrien ferme les yeux, le poids de la couronne invisible sur son âme. Sous la pleine lune, Adrien sort du palais. Le vent soulève les cendres et les feuilles mortes. Il regarde le ciel, son épée encore rouge du combat. « Ogue, que reste-t-il d'un roi sans royaume ?» murmure-t-il. Morgana le suit, silencieuse. Ogue, l'homme qui survit à la malédiction. Ils marchent côte à côte dans la nuit, laissant derrière eux les ruines d'un monde ancien. Leurs pas s'effacent dans la poussière, mais leurs ombres demeurent. Le jugement est tombé, non sur eux, mais sur le sang même des rois. L'aube se lève sur un royaume silencieux. Les tours écroulées du palais fument encore. Adrien marche lentement dans les ruines, les pas résonnant sur les pierres brisées. « Oui, voilà donc la gloire des rois, murmure-t-il, la voix lourde. Autour de lui, le vent siffle entre les arches, emportant les échos d'un passé disparu. Morgana le suit à distance, le regard voilé. « Ogue, rien ne renaît sans sacrifice, dit-elle doucement. Adrien s'arrête devant le trône renversé, caresse du bout des doigts la couronne brisée. « Oh, et tout ce qui fut grand finit dans le silence. » Oh. Adrien s'assoit sur une marche, la tête baissée. Ogue, le royaume voulait un roi, pas un homme. Morgana s'approche,
c'est pas feutré dans la poussière. Ogé, pourtant, c'est l'homme qui survit. Yo, il la regarde, épuisé. Ogé, ce que j'ai conquis n'est qu'un tombeau. Yo, Morgana s'agenouille devant lui, son regard empreint de tristesse. Oui, ce que tu as conquis, c'est la vérité. Yo, un long silence s'installe, brisé seulement par le cri d'un corbeau. Le trône n'a plus de maître, mais le sang a trouvé sa paix. Sous un vieux chêne, Adrien dépose une rose fanée sur la tombe d'Éléanore. « Ogé, je ne t'ai jamais comprise, dit-il à voix basse. Ogé, mais je t'ai aimé. » Yo, le vent agite les feuilles, portant son murmure au loin. Morgana s'incline, les mains jointes. « Ogé, elle a bâti le monde que nous avons détruit. » Yo, Adrien ferme les yeux. « Oui, mais moi je porterai ce nom, non comme un roi, mais comme un fils. » Yo, le soleil perce les nuages. Une lumière douce éclaire la tombe. Le silence devient prière. Alors qu'ils quittent la clairière, des voix lointaines semblent les suivre, celles des anciens rois, des guerres et des serments oubliés. Adrien s'arrête, levant les yeux vers le ciel. « Ogé, ils ne nous quitteront jamais !» Yo, Morgana répond « Neogar, les morts ne demandent pas vengeance, seulement mémoire. » Yo et leurs pas reprennent sur le chemin de pierre. Chaque écho est un rappel, chaque souffle une bénédiction. Le passé n'est pas enterré, il veille. Et dans ce silence sacré, la lignée renaît autrement. Des années plus tard, au cœur d'un royaume apaisé, une silhouette s'avance vers le trône recouvert de poussière. C'est un jeune noble, héritier, oublié d'un sang ancien. Sa main touche la couronne, hésitante. Dans l'air flotte encore un murmure yogué. Ce n'était jamais censé être ainsi. Yo, il ferme les yeux, puis recule. Au lieu de s'asseoir, il s'incline. Le trône reste vide, gardien d'un serment brisé. Le silence s'installe, solennel, éternel. L'histoire d'Éléanore ne s'achève pas, elle devient légende.